Amen. Abantu basekuthethe kakhulu ngasingasathethi. Hallelujah. Kodwa ke indawo zokuthetha ke azipheli. Inkosi Yesu ke nathi. Ya makholwa ngizawucela ke nje enze manje khawulezise ezindaweni ndizawuthethela kuzo noko siyeni ezwini lenkosi. Senze kula ncwadi ke yafundwa apha Efese. Yonke into ethu senza isekelezwe elizwini likaThixo. Efese chapter 5 verse 23. Safuna to verse 23. Verse 23. Efese chapter 5 verse 23. Thetha ke namhlanje into kuyabaluleka kakhulu ngoba umtshato usezwini likaThixo. Amen. Umtshato uthandwa kakhulu nguThixo. Ayibonke igama lenkosi. Ngoba kufanele ke siyazi ba senza ilizwi likaThixo, awenzi isono xa utshatile. Hallelujah. Wenza izwi, fulfilla ilizwi likaThixo. Amen. Sicela umuntu kaThixo kayifunde ngokukhawuleza egameni lenkosi Yesu. Ayifunde. Ngingamde kakhulu egama likaYesu. Ngoba yonke into esenza sisekeleze ezwini, sihlangazwe lelizwi. Ngicela umtshato kuthethwa ngomtshato kakhulu ebantwini abakholwayo. Inhlalo yebandla lamaKristu. Kuthethwa ngamakholwa kapha. Kodwa bangakholwayo kuthuma nayo wamkelekile ongakholwa ukhona. Ayikhona baba umeme abantu abakholwa kuphela. Mhlawumbe nongakholwa umaziyo. Otshatileyo ngoba lento ngumtshato into kaThixo. Amen. Futhi simkhupheli ngaphandle angathi ezindawo siyanithekeza kodwa siyafundisana. Sinceda uThixo. Cela kufundeke egameni likaYesu. Ngokuba indoda le inhloko yomfazi njengokuba naye uKristu eyinhloko yebandla eli, waye yena ngokwakhe engumsindisi wawo umzimba. Chapter 5 verse 4 ayibonke igama lenkosi. Sinendawo ke ebaluleke kakhulu nyani ke. Sise awuyapha ku-28 futhi. Siya ku-28 ya ku-31. Esikhumbe ngifuna la 31. Ngenxa yoko ke umuntu womshiya uyise nonina anamathele kuye umkakhe baze abo babini babe nyamanye. Aye ku-32 sosiye ku-32. Lo mfihlelo inkulu ke mna ndithetha ndisingisele kuKristu, ndisingisele nakulo ibandla. Amen. Kuthethwa ebandleni apha esikakhulu. Kuthiwa indoda yomshiya uyise nonina inamathele kumka wayo kanye kwinkosikazi yakhe yona ibe nyamanye kune naye. Lento makholwa ithetha ukuthi njengoba sisindiswe ngexesha besikade singasindiswanga.
siye sangabantwana bakaThixo ngexetsha abasindisiweyo sele sitshathile. Ngenza umzekelo ngam ke. Ndibe nenkosikazi ke mna ke ndingekakholwa nditshathe inkosikazi yam ndingekakholwa. Amen. Andizelwa ngecaleni nditshatela ngecaweni. Hayi. Siba nabanye abaninzi apha abasindiswanga okanye batshatiswanga inkonzo. Bafike apha insindisweni sebehamba partner zabo. Amen. Bancedwa nguThixo. Sisininzi sethu ke sibakhona mhlawumbe abasebetshatile kodwa nombala batshatiswe inkonzo. Lonto ke sitshata ngexetsha sinabazali bethu sinotata ngexetsha unomama unesizalwana zonke unodadewenu unosister bakho unokhazini nje bonke nje abo bantu. Masithi kanye ubunabazali bakho okanye ubunotata bunomama. Ngoku ke ngokusindisiwe bekukho izinto mhlambe benidibane ngazo ngenxa yokungasindiswa kwakho nifamily izinto ezindibanisayo ezinjengezinto zemicimbi izinto zamasiko ekhaya siyayazi mosilonto le nto thendo insomi kusilwa injwala kuxhelwa inkomo kuxhelelwa kuxhelelwa abantu abangasekhoyo kwenziwa yonke lonto le nawe iphathe ngipasela yalonto kunye nenkosikazi yakho. Amen. Ngoku ke kusunyelwa uYesu osindisayo nonceda umuntu atshintshe azibone izinto ngendlela engeyiyo bezibona ngayo ngaphambili kube nendlela abona ngayo izinto ngenxa yelizwi likaThixo ngenxa kaKristu. Iqale ke ngokulento kubekho izinto ezakwenza umsantsa okanye izinto ezakwenza nibe nezinto eningakwazi ukudibana nazo niyifamily abazenzayo wena ezingakuvumeliyo ngenxa kaYesu omamkeleyo. Qala ngawo apho kubekho iconflict phakathi kwakho nefamily. Iyaqalisa ke ngokungxaka apho. Haleluya. Yona sithi ke ngoku umzalwana xa ekholwa etshatile engatshatanga kodwa sithetha ke ngabatshati. Makahambe wabetshatile noba mhlawumbe uguqukele eKapa okanye uguqukele eGoli noba kundawo noba kuKwaZulu Natal ebengwase Eastern Cape. Makahambe ke ngoku agoduke xa egodukile abize ifamily yakhe ahlale nawo phansi tata mama awubantu sondele kumhlawumbe utata angangabikho okanye abantu befamily abasondeleyo. Ndiyakholwa ngoku inkolo endikuyo ithi leni into mandiyenze ithi le mandingayenzi. Ndawubonakala kuleni ndawo phaya ndizibonakala nawo ndixolela. Amen. Ubabizile mos babizi futhi uba unendlela noba uyakholwa waza elo xesha ugqibesile ento bazithandayo ndibe bekwazi ungakholwa noba bayava wakholelwa uyakholwa nyani asozonwes uthathe into bazithandayo ngaloo mini wazi uzigqibelisile ezi bazityayo ube niqhelba nawe ube khona uzithenge mhlawumbi nawe uba ipati yazo ukhuphe imali uzibeka apha noba igusha kuyixhela uba unegusha njalo njalo noba ubutywala ungathi hayi ngelo xesha uzama uza nestori sakho kakuhle awenze uba mabanxile kodwa uzithethe noba esobhu qala tata mama zizalwana bhuti sisi phaya andingeni phaya ndiyangena. Wena bubulumko kobo xa ungumntwana kaThixo osinsiweyo and utshatile inkosikazi yakho lo xesha ikhona andingeni mna nenkosikazi yam nabantwana bam. Uyayibona loo nto awuzikhuphela ukuthi hayi andingeni nayo inkosikazi nina ndingayisebenzisa ingahamba yokha amanzi ingahamba ithwala utywala ise xa bonziwa loo nto enziwayo awungeni kunye nosapho lwakho. Bayi-understande loo nto. Amen. Ngalo xesha wenzela nto ungabikho ngquzulwano siphithiphithi. Kodwa kwamele uxesha hayi uve kuthiwa mhlawumbi uba inkosikazi yakho isekhayeni uve kuthiwa phaa hayi
ibiye emcimbini ethile ibithwalise utywala yenza yonke lo ibe izwi kaThixo lingavumi uzama uthini ukumkhusela uyinhloko mos funeka umkhusele khusela ukholo lwakho khusela naye yena unyanzana bamhlambe bengaqondi kakusho ukholo ngoba niyenzenza xa ukholo umnyonyo ngakholo ngayi I don't understand amvalento kodwa funeka umkhusele uthi akayi naye entweni ethile njengoba nami ndingayi bona lo Nalo tata wenza ntoni kungabi kosibudiphini noba kanti bakuboni ngathi umuntu ophakamileyo umuntu ojikeleyo sasenza nawe izinto sade saya kwakho besigqibele kwakho ngoku konyakuphele ngokwenza lento and awuyi kunye nepokotho yakho kodwa ubuza kuya kunepokotho yakho uyafana uba hayi awukancedakala awukalivakali izwi likaThixo awukakwazi kohluka and bakuthanda kakhulu ubuya usipokotho yakho bathi abanye hayi ungasincedisa nje ezintweni ezithile hayi kulungile kodwa wenza loo nto ilizwi likaThixo likahlali kuwe kakuhle ngoba funeka nepokotho yakho ingayipha ilizwi likaThixo lithi uba unika umuntu uthengela umuntu utywala ukholo nawe uyafana sasusela ukufuna ubona ubuze bakhe yayibona loo nto leyo so awuyile pokotho yakho noma bayakwazi ukusupporta ngenxa ibinguwe usupporta kakhulu uwe mhlawumbe ubuyiprovider kwezinto zabazenza abathembe wena uzaphakamisa kakhulu bakuthiwa kufuna igutshe embini uzaza nezi-5 bakuthiwa kufuna icase ezintathu umzi ngamnye njengomasabana lomsebenzi yena uzawuza neecase eziyi-10 ezo zinto ezo ziyaphela xa ukholwa ke ngokuqomba ezo zinto ziyangamka akuzoba mnandi ke une-challenge zaloo nto kodwa njengokholwa njengegorha uyayimela into yensindiso kowenu ungaxhatshazwa abantwana bakho kungaxhatshazwa wena amen ya zizinto ke ezo ziye zibe ngumcelimngeni emtshatweni xa ukholo ungakhange uyibeke kakuhle indaba yakho isitori sakho sokukholo basihamba phi umzekelo xa ulikholwa ngathetha nje ezi mhlawumbe noba zikhona ezinye izinto ofuneke uqiniseke ngazo xa unendlela unamandla akho ukuba ube khona noba ulapha eKapa noba undawoni xa kuthiwa kuswelekiwe iba avail bakhona pha bonakala futhi baxelele uba into eziye yile nale xa kuthiwa kufiwe mhlawumbi kuthiwa niyaxabana apha khoxololwaniso ndingakwazi kanti nendlela kuzokwenza isisombululo ndizokwazi uzoxolelanisa zizinto ofumaneka kuzo yezo xa kugulo xa kuswelekiwe xa mhlawumbi besilo abantu kwenu ungathi sindisiwe mna anosondela phakathi kwabo abasindiswanga aba uyayiphakamela insindiso ayitsho njalo ihamba ukwenza uxolo kwindawo ekulingeneyo kodwa uzilumkele ingakudyobi nawe le nto yayibona loo nto so into ebalulekileyo kakhulu ke xa sizi-couples ezisindisiweyo sidifendane sabaza nje inantsika umzekelo nje omnye umzalwana mhlawumbi angazi ngayo ndingazumbiza ngegama omnye umzalwana ekholwa kakuhle nenkosikazi yakhe kwaxa kwakholwa yena inkosikazi yona ekholwa mva inkosikazi ke kulaa nto ke thina njengoba naqala eRhawutini beyiba khona laa nto uba umntu ongutata ebenguye ozaba seRhawutini umama ahlala ekhayeni agcina ikhaya angasebenzi uyayibona laa nto leyo ndakuphawula kakhulu inengxaki nayo kanti umama phaa ekhayeni yena ukholo luye labuncipha lancipha abane siya kowabo ebizwa kowabo ebizela umsebenzi le nto uyithetha nakowabo because bayithetha ngowabo bazamenza into abaqhela umbizela zona kowabo ngenxa ngokuxabana noomama botata unkosikazi yakho bazange baxelele umntwana siyamfuna apha senza umcimbi othile zange uthethe babe bemfuna nyhani ngiyibona loo nto ngoku kule family yakho yakulo nkosikazi okanye kwantoni zange uthethe kwanto bazamfuna bamdimama babe khona esicini sethu sakowabo ngiyibona loo nto so thetha kuzo zonke ezi family eyakulo nkosikazi mayikwazi neyalapha ekhayeni mayikwazi yabo ndithi ke ngoku lo tata lo kanti inkosikazi yakhe ukholwa kakuhle uyamthanda kakhulu Yesu kanti inkosikazi yakhe ibane sithunywa thathwa ngutata wayo
ibizela utata kwimicimbi yakhona yeva ke ngokwindoda isiRhawutini ba hey nkosikazi yakho iyokwenziwa into ezithile nentonjane phaya yaba into ebuhlungu kakhulu ke ngokuleyo kuyo ke ukuhla kwayo yebo izaba khona la ngangxabano phakathi kwenu ikhozwe ngubani ikhozwe mhlawumbe ungasicacise ezi zinto uyayibona loo nto le so kwabakho kwengxabano kodwa ke umtshato zange ubuchithakale uyayibona into ezinjalo ukuthi ke ukuthetha kubalulekile enye yezinto ezenza ingxabano umama wakho apha emzini njengotshatile inkosikazi masithi utshate ngexesha sele usebenza okanye awusebenzi le mali mhlambi unayo unemali obani uthumela umama wakho angeni ngatopiki yakho kodwa ngizama ucacisa ingxabano ubani uthumela umama wakho njengonkosikazi umthumela ngaphandle kwani mhlambi ndithi imali ethile mayenze into izakwenza ethile mhlambi ndibe ngaloo nto kanti enye imali iyaphaa kumama okanye bukhela ukumnika ningekatshati natshata ngoku solo uvele umnika ngoku ninganitshatileyo uyayibona uyamnika ngaphandle kothini kwesivumelwano uyayibona loo nto leyenza ke nixabane nina kuqala nobabili and yenza ke ngoku naphaa kulaa nkosikazi kulaa mama if mhlambi ninendlela ebeniqhuba ngayo maye kufana ngelaa xesha beningatshatanga umzekelo bubumnika i-2000 ayikwazi esenitshatile ngoku phinde belaa 2000 kaloku ninoxanduva lwenizimele indoda yomthi uyisenonini namathele kumkhaya bona babenyamanye kufanele kwenye nibe nakuzibenubuloni zinciphise ngoba nizinciphisa zizawukhoza ingxaki phakathi kwakho nomama wakho kodwa nithethe loo nto mama kaloku njengoba nditshatile sitshatile sibabini siyabo sinoxanduva sokwenza into ezithile nethi laa mali bendiqhele ukunika yona noba ungutata ubuqala umnika mhlawumbi i-3000 mtata ngoku andisolonda ukunika ndakunika ngelo xa sithe savulela okanye andizosulindela laa mali bendisolonda ngoba lo awutshatanga naye awutshatanga nomama wakho nawe awutshatanga notata anitshathelanga abazalini nizawuxabana nizawuxabanisa abazali and abazali bazayifuna yile nto funeke nithethe ke ngoku abazali zindaba ziqaphelayo ke sukela inkosikazi umntana watshatela kubani abatshatele njeni ngoba uyayibona loo nto inyeza azange ndafumana lento ethile andiqala ukufumana imali ethile kodwa wena ngokwakho wena ungumama ubuyile wamcacisela ye mama kaloku yinje le nto itshatile ngoku kwalotyolwa futhi kwalotyolwa kakuhle yayibona loo so zizinto ke ziye zibe ngumcelimngeni phakathi kwabazali nabatshati especially kwabasindisiweyo ngoba izinto bazibona ngenye indlela amen indoda yomshiya umkayo namshiya uyisenonini namathele kumkayo bona babenyamanye wasupaka inyama yonakala ngiyaxabana kwanina ngixabane nabazali ya Churike makholwa zizinto ke zibe ngumcelingeni ezo phakathi kwabazali okanye phakathi kwefamily ezishatileyo njengale beke siyavelelwa ke manje uzokhuluma leyo ba mhlambi uthi utshatile ungathethi baye unazi inkamelanyana ezingapha ecaleni awuthethi le nto ngoku zivela sophakathi iba ingxaki leyo ngoba zivela sezingonyamini ufuna ukuthondusana nemali awunenyani ke ngoku into endizibonayo ke zana-experience yazo kodwa ndiyazibona ziyenzeka ibe luduso omnye uda loo mtshato kuqhusalana loo mtshato leyo ngenxa yabantwana ngoba abantwana bakhweletela nina baba wayitheni ngatshatile letshata umama wakutheni mnaze ndingabikho mtshatweni uboma loo nto leyo iyalwisa kodwa ndokanizithetha ibalulekile kakhulu loo nto leyo ibalulekile ngenza noba mhlawumbi nabantu abangaphandle kodwa uyazi babantwana bakho especially izikhukazi abantu abangomama bayafana ndiyafana nenkukhu ukuyibona wakhwethela qha awulando uyibona kanjani mingathi ayafana kodwa iyabona hayi ngabantshonto la ayafana kodwa isoze ngaxholi tu qobe kumnandi ke amanye axholwa kufanelekile ngoba amanye ayageza uyabona amanye ibela usizi ngasegezelwa ngoba yena siyazibona masiphinde kwenye indawo ngoba mhlawumbe sikachaphazela ithi siyazibona niyaxhola
Mama ngithothele akadala ubale lomyeni yakho kodwa uyathola elinye lithola kufanelekile ba lifika lise. Amen. Hallelujah. Izinto esidibanazo njengoba ke sikhonzise ezinye ziyezimangalo ukuthi kufuneka sisombulule lonto sihlale phansi sibonise nangokwelizwi likaThixo kunje nakanje kunje nakanje. Uyayibona lonto lesizama usombulula kungabikho ngxabano phakathi kwenu nezifemeli okanye nalo mntana umzelele ngaphandle. Amen. Ishuke masithetheni kwifamily zethu xa sikhona masithetheni mabasazi asithandile asiyenzile siyayenza le siyafikelela lapha asifikeleli phaya. Njalo. Haleluya. Ndicela phinde sifune incwadi ke noko senza ekugqibeleni mangisiye phaa kwincwadi yeNtshumayeli chapter 9 egameni lenkosi Yesu noko senza ukuqukumbela nami ngegama likaYesu. Linamandla igazi lemvana lisusa zonke izono. Linamandla igazi lemvana lona lisusa zonke izono. Tshumayeli chapter 9 verse 8 and 9. Senza hlala phansi. Tshumayeli. Khayifunda ukhaliza. Verse 8. Ingubo zakho mazibe mhlophe ngamaxesha onke. Ne-oli mayingasweleki enhlokweni yakho. Hlala kakuhle nomfazi omthandileyo ngemihla yonke yobomi bakho obungamampunge akunikileyo phantsi kwelanga ngemihla yakho yonke engamampunge, ngokuba sisabelo sakho eso ebomini nasemigudwini yakho owaphuka iyo phantsi kwelanga. Amen. Siyayivama khona icacile. Hlala kakuhle. Hlala kakuhle nomfazi omthandileyo. Awuthandelwanga ngomunye umuntu mos. Tata awuthandelwanga mos. Uzikhethele ngokwakho. Hlala kakuhle. Noma mekuthini siko asithemba bamthanda kasemthathweni aziba kwi challenge. Yebo. Azibakhona amakholwa. Hallelujah. Sithethe nge experience. Yeah. Kuyochaza ba bekho anivani ngokuthetha okanye aliboni ngendlela enye. Hallelujah. Ngoba leni into ayiboni ngale ndlela ibona ngayo. Kodwa ngafuneka ucaba kokugqibeka bethene. Wena uthi utata mhlawumbe sandula ukukholwa. Umfazi akabethwa ubethwa ngeshefu. Yayibona ishefu kanti ngeshefu uthela baka ngobethwa ngeshefu yethetha ngehlonipha umfazi akabethwa. Yena imbulela kuThixo sukela ke ndakholwa. Nangexesha bengakholwa ke ngoba ndikholwe ndisandula utshata. Futhi uThixo wenza inceba kakhulu. Umntana wami woqala wabe eselusana akwabikho kwanto enziwa bonke. Abaxhelelwa mbuzi. Ndambulela lonto kuThixo futhi yayingalulanga ngoba yayifayithwa kakhulu insindiso kodwa uThixo wandinceda futhi ngobadala kakhulu egameni lenkosi Yesu. Kodwa ke ngokuhlala kakuhle nomfazi omthandileyo ngemihla yakho yobomi bakho. Ayibukho omnye ubomi sesinika ngaphandle kobomi ongunaphakade. Kodwa ubomi sibo representa siselapha sibone kathi ba ngobubomi ongunaphakade sibuxhamla selapha enye yabo sibuxhamla selapha. Hallelujah. Ngelo sithi sinamehlo wenhliziyo okanye sinamehlo kamoya sibe nengqondo engeze sibe nedlebe zikamoya. Sinezinto esizibona ngendlela esizibona ngayo xa sikhona. Ngoba kukho into esiyibona engenobona umuntu ongakholwayo. Obabomi umuntu akakahlilelwa izinto zikaThixo. Hayi safuneka athandeze kuba sikhona izinto oyibona hey ndikwenye ikingdom ndikwenye ngoku kuyatyhileka xa ukhona. Ngoba ngokuthiwa ke uhlala kakuhle nomfazi omthandileyo.
ayithe banikana xabana kuphele umtshato apho nixabana ngento encinci nje usana ngenza into encinci xabana ngento encinci nisombulule kodwa xa ubona ukukhona enyukayo omnye makehle manyuka noko uvendile abazalwane uva kuyatshawuthwa nayenziwa loo nabantwana iyabachaphazela kakhulu engqondweni ngoba babona umtshato mos akho right akho peace kweli khaya likhaya lengxabano umama ukavuke blue eye siyabona loo ngathi niyasela ngaloo ningezela ingqondo anqilanga nyoba mhlawumbi uzama umsindo unyathelele phantsi zeka ngathi umsindo babe sikhulu khwele nje ngoba bakhona abazalwana abathi bekola ubona uba anokwenza ngeke ngifuna unyathelwa bona loo sibe singene kakhulu nayilaa culture yethu uba umfazi ke ngumfazi nalapho kwindawo erongo babona indawo ezirongo ubona umisa uba hayi ndim indoda apha noba sewurongo uyindoda uyazazi indawo yakho indoda kodwa ke nawe kube rongo ngenye ixesha nekuhamba uzifune ndithethelele kakhulu ukuthi asisuki makhayeni manye asisuki endaweni zinye sineendlela esiyakhuliswa ngazo zahlukeneyo apha siyaqokele yona nakade ngomzalo esithi unika usertificate kube yazi ngeke upase sisafundana nangoku nifundana ntweni khokhobe uboma ngoba le nto into engapaswayo nyani ngoba omzalwane unyanisile kodwa ayipaswa le nto ndisafunda namhlanje kunento eninzi endizifundileyo ngokudala nditshadile ndikholwa kodwa ndisafunda yayibona loo nto leyo nditshoni kabona lo kaThixo masihlaleni kakuhle nomfazi omthandileyo uyazi uba le chance unikweyo isebenzise yokuba umthande nithethathethane ningasuke libone ngokona nathula okanye mhlawumbi into mama nayilungise nisuke ningakwazi ukuyithetha umzekelo ndawo ndisivelele vumelanani ngento eniyenzayo haleluya kuba ngathi ngokuba umonakali unikela imoto ndithi kuba unkethu laa moto iphaa ngaphandle ibhaki athi hayi nkosikazi uThixo uthethile kum what mandimnike uba unkethu akekho unkosikazi lo xesha ubona isikhiya sezingasekho handizike uba unkethu loo nto leyo izawuyisa ukuvutha kungahoyi hayi ukuvutha kuteni nongavuthwangana ngoba injalo kodwa funeke ngizinto uqonda ivelu yezinto uboma le into befamane nowe xa ndokonsulta sivani basivani ncame siyeke loo nto ngoba ndihle nomfazi endimthandayo hlala kakuhle nomfazi omthandileyo ngoba banivani niza kwenza ingxabano uliwe phakathi kwethu niyaxabana ngento engenisombululo hlala nto ukuthethathethana iyangena lapha ekukholweni awuvele uvuthe nje bese unikela ngento elixabisa hayi bazalwane so zizinto ezibalulekileyo ezo omnye uzanikomtela uba hayi unantsika uIsaki noAbraham awungoAbraham unguwe futhi ngakhona lapho akulanga ngabe usondeza kuAbraham nokhona umlingeleyo ileveli zokholwa zilingani ngoba ileveli uzafana Abraham yawunikela unyana wakho uthi hayi umfazi mshemva umfazi bawo emcelele ngobonakele kana singazange uve naloo ndimba bazala nezinye izinto funeka ube sizivuthele siye ezivesini amen ke nendlela ivesi yam yokugqibela ke ndihlale phantsi asiye nje phaa ezalanisezivesi aqhala nevesi endisi ake siye phaa kwiGenesis yokugqibela ke ndiyahlale phantsi bakhona tyeka xesha Genesis chapter 18, Genesis chapter 18, verse 12. Zinto ezibalulekileyo kamakholwa ezi sisithethayo ingangathi nje sithetha kodwa umuntu maqwalasele bazi izinto ezibalulekileyo kakhulu zininzi makwenza zinyathele ngoba mhlawumbi uzothatha umntakamzala wakho azohlala nawe nokuthatha umntakadadewenu wena mama okanye nawe tata phakathi kwenu ababili suvele sibonise khona hayi uyakhwela umntana bam ukhwela umntana uthi uzola ngithe ngasefa sinomntana ke ngoza baphula phakathi kwethu ongengowam nibone sekuthumbi lapha umntana dadewethu nguye anithethathethananga izawuba khona ingxabano ngoba nivumelananga
Okwaqala mna unesimilo mhlawumbe esimilo sakhe siyafuna isiqokelene nizame. Athi ke uyabona zinto bezinje. Ngangithethane nobe nikwazi ukulungisa. Jonga inkosikazi ezi zinto zinje ngoba usomhlawumbe inkosikazi emfasi indini. Jonga. Uyabona ngoba ngoku seyinkongo kayonakeleyo khanga uhlale phansi ba nizawuzisa umntaka amalume nizawuzisa umntaka dadewethu nizawuzisa umntaka sibani uzawuhlala nathi uzawufunda apha akuthethathethwananga kodwa kantekwa kho laa nto othethathethana izinto nizenze ngokuthethathethana ayizokwenza siphithiphithi loo nto nizawuhlala ngokuthula kube kuhle endlini cela ufundeke egameni lenkosi Yesu 18:12 wahleka ngaphakathi kwakhe esithi emveni kokuba ndihagele ndisaya kuyolelwana nenkosi yami yaluphele nje. Amen. Siyeke nje apha. Uphinde ufunde nendawo yokugqibela. Okanye ifunda yonke futhi. USara wahleka ngaphakathi kwakhe esithi emveni kokuba ndihagele ndisaya kuyolelwana nenkosi yami yaluphele nje. Nenkosi yami. Yabona ke ngokulento yenye izinto ba xa nikholwa yes zininzi indlela efuneka niqwalasele naxa nihloniphana noba mhlawumbe beningakholwa okanye nahlangana ningakholwa yenzeka usixesenizo abantu badibana bengakholwa kodwa funeka uyazi uba unisemtshatweni ninendlela mhlawumbe noko ezabonisa uba noko ngamaKrestu la ndiyayivala le Bible apha unatsika uSara ubiza uAbraham ba inkosi. Amen. Inkosi yakhe. Uyabona lona? Iba nzima ke nami ngiyazama ukufundisa pha. Lo nalo ukwazi ukuthi inkosi yami. Balapha endlini ke ndimzama inkosi yami sathi tata kabani ahambe inkosi yami. Ayifunde lento. Nami le ndawo kankosikazi iyayingena ibani kufunga kodwa ngiyayizama. Ngoba isezwini ngoba xa inkosi yakho yinkosikazi le. No, James, kombiza James. Lucas. Yabo, tata kaphela isidudu. Hayi, ngawukholo noko masinayo ufana ngelaxesha. Ngaba indlela ethile. Asinayo incanda ke yosweetheart no baby. Kosama ngathi tata kabani kodwa. Kosam, hayi tata kaxhotyiwa. Bona kathola imbewu. Lizo mfanelo. Yabona ubiza igama lakho ngqo. Yabona owayibiza ngelaxesha nanisadlala undizi. Sambiza nangoku nenitshatile okanye yabo so noko bekho indlela noko ezawutshintsha. Yabo iyayulana ke sondele ezwini. Amen. Sokuthi ke izindawo ke nje sanazo kwezindawo ke ndizinikiweyo communication ebalulekile jonga ke ifamily sangaphandle kubalulekile kakhulu xa ukho uqwalasele indlela yokwenza egameni likaYesu. Amen. Jesu sibonakaliswe wina.